Halo guys, selamat siang dan salam sejahtera. Kali ini saya mau buat perkongsian lagi dengan kamu semua tentang buah kelapa. Ini dia guys, buah kelapa saya. Buah kelapa ini bagus untuk batuk dan boleh kasih hilang panas dalam badan kita. Dan dicampur dengan limau. Oke guys, sebentar lagi saya mau buka nih buah kelapa. Ikutin saya terus guys. Masih muda apa nih? Ngamlah dia bagi saya yang masih muda. Bagus lah tuh, dia sekarang masih muda bagus. Banyak air aja. Tapi saya mau kalau saya. Guys, saya mau taruh limau. 3 biji limau kasturi guys. Kita perah. Iya. Ada kayak Apa? straw. Minuman kamu yang kamu beli tuh boleh ambil kamu. Kita perah. Aku ambil dari dorong TV. Limau ke dalam air kelapa. Saat malam tiba, pasukan MI itu memutuskan untuk berhenti dan beristirahat. Begitu saja guys. Lepas nih boleh minum sudah. Dan saat akan pergi, Mochi berterima kasih kepada Cium yang sudah Tumpah tuh kalau kau minum begitu. Kasih ambil sastra lah ya. Dekat? Tuna yang belum pernah kena guna. Hanya aku tidak pernah. Pergi. Kalau kau minta straw na apalah, pergi tempat TV yang tadi itu. Apa ya? Tuna ada. Yang mana satu nih? Ini minta. Yang ini? Kasih minum bapak juga lami. Ini saya minum dulu sebab ada limau. Obat batuk Bapak tidak punya. suka kenapa kak? Ini obat batuk punya. Kalau yang minum biasa tidak payah letak limau. Ini untuk yang demam dengan obat batuk. Mochi yang bahagia melihat pamannya itu pun berusaha untuk menyapanya. Namun sesaat ia berpikir untuk menutup jati dirinya terlebih dulu. Sembari melihat situasi. Disitulah Iting Tidak. Rawati bawa kesempatan Rasa dia macam biasa saja. Cuma dia masam sikit sebab sudah kena perah limau tadi. Setelah Biarawati kejam memberinya pertolongan dan akan pergi, tiba-tiba yang lain memanggil Iting. Di situ ia bertanya tentang keberadaan Mochi. Kemudian Iting hanya bisa menceritakan bahwa kehidupan Mochi Karena habiskan. setelah ditinggal mati oleh kedua Mengalisi dia lagi nih Mi, kita kasih habis. terkena Ada sudu. dunia. Info terakhir Oh masih banyak lagi oh. ke jurang bersama Aku minta 3 kali nih dekat Yotus. Mau habis dah. begitu terpukul mendengar hal itu. Tak sampai di situ. Oke guys, thank you for watching. Semoga video saya ini bermanfaat untuk Anda semua. Bye bye. Subscribe.